Ég tilbúin. Vinkonur, við erum vinkonur þrjár. Vinkonur, við erum vinkonur þrjár. Við getum dansað, sungið, hlegið saman, skemmt okkur og haft svo gaman, geiflað svo og grett í framan og við veltumst af hamingju. Það sem mér dettur í hug stundum alveg ferlega fyndið. Það sem mér dettur í hug stundum alveg svakalega skrítið. Ímyndum okkur að allir séu vinir, saman myndum horfa á fíla hjörð, fljúga hjá. Vinkonur, við erum vinkonur, já. Vinkonur, við erum vinkonur þrjár. Við skulum breyta því sem þarf að breyta, einelti við skulum heita, jafnrétti á það að heita og við veltumst af hamingju. Upphækkun stelpur, er þið til í þetta? Já. Vinkonur, við verðum héðan í frá. Vinkonur, við erum vinkonur þrjár. Við segjum það sem áður var búið, orðið allt of þreytt og lúið. Nú verður ekki aftur snúið, því við erum orðnar vinkonur. Við erum vinkonur þrjár. Vinkonur, við erum vinkonur þrjár. Vinkonur. Já. Vinkonur. Vinkonur. Og vinur. Og eitt vinur líka. Æðislegt. Þetta lag eru ávaxtakörfunni. Sem var mjög skemmtileg svona barna- og fjölskyldusýning. Ég myndi að fjallaði ávexti, er það ekki? Ávexti og þessi sem syngja þetta eru jarðaberið, gulrótin og appelsínun. Já. Og Tóta, ef þú mætti velja. Hvað sagðirðu? Jarðaber, gulrót og appelsína. Hvað myndirðu? Tóta sem sá ávaxtakörfuna 98, ég hefði held ég vilja vera jarðaberi þá, en ef ég ætti að velja núna held ég myndi að velja appelsínuna. Appelsínuna. En hvað segir þið? Já. Já, svolítið drama í henni sko. Já, hún var að spegla sig og syngja punta og svona. Hún reyndar líka átti svona ferðaleg, hún var leiðinleg og vond við aðra held ég, minni mig. Jú, hún var svona svolítið að leggja einelti. Já, sennilega bara því henni leið mjög illa. En svo, lærið hún bara, það er miklu skemmtilega að vera vinir. Já. Eins og við erum hér í dag. Vá, hvað já, velkomin í borg og í beinni. Já. Ef við kannski að segja hvað við heitum. Já, kannski. Ég heiti Ester Talía. Og ég heiti Rakel Björk. Ég heiti Þórunn Arna. Og ég heiti Garðar. Já, og við erum öll að vinna í Borgarleikhúsinu. Og í dag ætlum við að velja bara nokkur velvalin leikhúslög sem eiga það sameiginlegt að hafa verið í barnasýningum. Og svo eitt svona óvænt lag sem kannski úr annarri átt. Já. Já, og svo eitt mjög svona dramatíst. Já, sem samt úr leikhúsinu. Já, sem úr leikhúsinu, en kannski ekki barnasýningu beint, sko. Nei. Svona stálpuð börn. Já, kannski, fyrir stálpuð börn. Algjörlega. En flestir þekki allavega lögin sem við ætlum að syngja. Og barnalögin úr leikhúsinu alveg því líkur, hvað segir maður, það því líkt mikið til af góðum skemmtilegu lögum, þannig að það pínu erfitt að velja. Þannig að þetta bara brotabrot. En við ætlum kannski að byrja aðeins á að færa okkur til vinkonu minnar í Svíþjóð. Það er nefnilega rithöfundur sem ég elska, sem kemur frá Svíþjóð, sem heitir Astrid Lindgren. Astrid. Og hún hefur samið alveg ótrúlega margar sögur og alls konar af skemmtilegum krökkum. Ronja Ræningjadóttir, Emil og Ída, stelpan með rauðu flétturnar, betur hvað heitir hún eftir? Eitthvað svona háisokkur. Háisokkur. Lena Háisokkur. Lína Langsokkur, munið hvað hann heitir fullu nafni? Nei, það mannst þú örgulega. Nei, ég veit ekki, ég ætla að prófa hérna í beinni útsendingu aðtökurt í munið það. Sigurlína, Rúllugardína, Nýlendína, Efraimsdóttir, Langsokkur. Vá. Það gæti verið að ég sé að gleyma einhverju einu eða tönnu sko. Þvílíkt nafn sko. Rosalega langt. En í sögunum hennar Astrid Lindgren er svo mikið fjallað vorið og nú þetta bara dagarnir sem eru búin að vera núna eru bara búin að vera sólardagar út í eitt, þannig að við finnum að það er alltaf vakna til lífsins og vorið á næsta leiti.
Dásamt. Og í næsta lagi sem úr Emil í Kattholti ætlum við að færa okkur yfir í sveitina, sænsku sveitina, íslensku sveitina, við getum bara verið það sem við viljum og við skulum finna fyrir því hvernig allt að lifna og þetta vorsöngurinn hennar Ídu. Það heyrist að sumrinu sengi ef setur það enginn á kreik. Svo blómstur og fuglar í blænum þar bregði af gleði á leik. Því bið ég öll blómin sér flýta að blómstra í grænkandi laut. Svo heimleiði sumarið haldi því horfin snjórinn á braut. Svo leysi ég hjarnið í læki sem liðast og buna heim. Ég kalla á svifléttar svölur og sveimandi handa þeim. Ég hristi af greinunum hrímið svo reiðust að fuglarnir sjá. Og skýin á himninum heilsa heiðkvöldin voru nætur blá. Og börnunum gef ég svo berin og berjunum smakka þau á. Og annað sem ánægju vekur og yndi hjá börnunum smá. Svo bendi ég börnum á rjóður og blikandi laufskógargöng og helli loks heiðríku sumri á hlaup þeirra leiki og söng. Og helli loks heiðríku sumri á hlaup þeirra leiki og söng. Takk fyrir þetta. Það var æðislega fallegt. Takk fyrir og takk fyrir að syngja með mér. Ég sá hérna fyrir mér hérna litlu, ekki krókusarnir, Ester, sem að gæjast hérna litlu fjólubláu blómin sem við sjáum. Litlu fjólubláu blómin. Og snæstjörnur þá líka svona lítil svona fjólublá svona vor og laukar litlir. Já. En dásamlegt. Og við ætlum að halda áfram að syngja við ætlum að syngja blómin og vorið og við ætlum að syngja hvítblóm, anímónurnar og hérna þetta er einmitt vorsöngur Ronju Ræningjadótturs. Ljósan daginn anímónur anga, fuglar syngja flæðir geisla glitum vanga, þegar rökkvar vættir ganga. Rassálfar og nætur skrýmst í trjánum hanga. Ó, anímónur, blómin hreinu hyljið gengin spor. Ó, anímónur, hvítu vinir, það komið vor. Allan daginn allt á þönum þýtur, allir keppast upp á sínar eigin spýtur, þegar rökkvar stjarnan rauða lítur, lítinn dverg sem skelfdum rauðum augum gýtur. Ó, anímónur, blómin hreinu hyljið gengin spor. Ó, anímónur, hvítu vinir, það komið vor. Ó, anímónur, blómin hreinu hyljið gengin spor. Ó, anímónur,
kærir, það er komið vor. Það er komið vor. Krakkar. Ég kom líka sérstaklega í svona gulri treyju hérna, gulum vorblússu. En dásamlegt. Það er orðið, vorblússa. En já, vorið er nefnilega bara, ég held ég eiginlega bara í öllum sögunum en Astrid Lindgren talað vorið. Já. Og hérna Lína Langsokkur söng líka lag vorið sem hún samti sjálf. Sem eitthvað svona, á sumrin finnst mér allt vera eins og ég helst vil og það skal ég syngja eitt ljóð sem ég bjó til. Já, alveg rétt. Þannig að það er eiginlega hversin litið þarna er vorið á næsta leiti og það er líka gleður okkur svo mikið. Já. Gleður okkur. Og við skulum þá bara halda áfram með vorið. Já, blómin vakna, dýrin vakna. Dýrin vakna eins og hérna í litlu flugunni. Það er nú svona bara svona lítið bónuslag. Já, en það passa svo vel inn í prógramið. Passa svo vel. Og líka svolítið skemmtilegt að hann fann einhvern mjög skemmtilegan leikskólateksta við lagið. Já, ég fann þetta eitthvað staðar, hún í skúfu bara. Já, þegar þú varst að vinna á leikskóla. Já. Já. Þá var verið að syngja þetta. En hérna, og ég hef aldrei séð þennan text, þetta er mjög skemmtilegu text, en ég ætla nú að byrja á bara venjulega, sem allir þekkja. Læku tifa léttum á það steina, lítil fjóla grær við skriðu fót, bláskel liggur brotin milli hleina, í bænum hvílir ítur vaksin snót. Ef ég væri orðin lítil fluga, ég inn gluggan þreytti flugið mitt, og þó ég heitil annars mætti duga, ég eflaust gæti kitla nefið þitt, ég eflaust gæti kitla nefið þitt. Og þá er það leikskólaútgáfa. Yes, spennandi. Lækur tifa léttum á það steina, lúin ísa geispar svaka hátt, halakarta hoppar eins og kleina, með höfuðið svo undur blátt, ánamaðkur ílir eins og flauta, engi spretta býðu góðan dag. Já, góðan dag, góðan dag. Bananafluga bindur á sig skauta, bjöllusauður raula lítið lang, ó, bjöllusauður raula lítið lang. Þetta var æðislegt. Þetta er Takk fyrir þetta. Hérna bananafluga bindur á sig skauta. Er ekki bananaflugur þessi pínulitlar? Pínu. Ávaxta flugur. Já. Það eru þá minnstu skautar í heimi. Rosa litli skautar. Og líka hérna halakartan sem hoppar eins og kleina. Já, hvernig hoppa mér eiginlega eins og kleina? Ég segja fyrir mér eitthvað svona upp í loft, Já, eitthvað svona. með eitthvað svona snúning. Já. Saman svona Já. snúin. Saman snúin. Saman snúin svo kleina. Já. Þetta er geggjaður bullteksti. Þeir eru oft svo skemmtilegir. Heyrðu, við ætlum, já, í mitt dattrendur í hug, ég er alltaf að hugsa Astrid Lindgren. Jú. Að því að það er annan leikskólalag sem við erum ekki með á dagskránni í dag, en það er svolítið svipað eins og þetta sem er hérna A og B, spott og spé. Já. Það er algjört bulllag líka, Já. sem er bara stór skemmtilegt. Já. Akkurat. Já. En þannig að það þarf ekkert alltaf, þegar maður er langað til að búa til söngteksta, þá þurfa þeir ekkert alltaf að vera mjög skiljanlegir. Þeir með þurfa bara að vera skemmtilegir. Já. Sérstaklega á leikskólum. Sérstaklega á leikskólum. Það er svo gaman að syngja saman. En næst ætlum við aftur að kíkja hérna á hana vinkonu mína með rauðu flétturnar, við og háu sokkana. Og gleymir alltaf hvað hún heitir. Lena Langstrumpur. Lína Langsokkur. Hún Lína Langsokkur átti nefnilega afa, skal ég segja ykkur. Já. Og sá afi átti pappa. Er ég að bulla? Þetta er langjafina Línu. Þannig að þá á hún pappa, hún á afa og hún á langafa. Já. Og hann var nú ekkert venjulegur kall. Hann var sjóræningi. Og hann sigldi öll heimsins höf og það væri kannski ekkert svo mikið mál nema þessi langjafinar Línu, eða langjafinar, hann var alltaf svo sjóveikur á sjónum. Þannig að það er alveg hræðilegt starf til að velja sér ef maður ætlar að vera að sigla heimsins höf alla ævi
en vera alltaf illt í maganum. Og ég ætla að reyna að segja ykkur þessa sögu núna. Og kannski kemur hérna ægilegu sjóræningi. Já, kannski, hver veit. Aldrei að vita. Ég var að prófa þetta. Afi hans pappa ansi snjall, ungur fór á sjóræningjadall. Festana rætur sá flotti kall, fúteri og sjúteræ. Starfið hann rækti með sóm og sann, sjóræningjaverkin öll hann vann. Ruplað og rændi og fjársjóði fann, fúteri og sjúteræ. En hvað að, kappin fölur eins og blað. Ó nei, uss og svei, æ. Afi hans pappa úfinn sjó, áfram sigldi þangað til hann dó. Sjóveikin aldrei sjatnaði þó, fúteri og sjúteró. Ofsa veðri og ólgu sjó, af því fékk hann miklu meiri nóg. Og hann í káetu sig bjó, ældi bara og spjó. Þvílíkt sem ég nú þjáist, wow! Þannig sagði af hans pappa frá. Held að ég kannski hætti, já, fúteri og sjúteræ. En hvað að, kappin fölur eins og blað. Ó nei, uss og svei, æ. Selur hann upp og segir við menn. Svei mér þá, skútan úr skopparinn, bara storminn slotin úr senn, slúteræ og sjúteræ. Afi hans pappa úfinn sjó, áfram sigldi þangað til hann dó. Sjóveikin aldrei sjatnaði þó, sjúteræ og fúteró. Já, hún Lína nefnilega sko, hún átti enga mömmu og enga pappa í húsinu sín á Sjónarhóli. Mammenar var yngill á himnum og pappinar var sjóræningi í Suðurhöfum. En hún var alveg ótrúlega hugrökk og ótrúlega dugleg. Svo var hún líka sterk, svakalega sterk. Og Lína Langsokkur sagði svo fallega einu sinni að þeir sem eru ofboðslega sterkir, þeir þurfa líka að vera góðhjartaðir. Og það var hún Lína Langsokkur svo sannarlega. Heldur betur. Og ég held að við getum alltaf einhver tíman ef við erum eitthvað pínur hrædd eða líður illa eða eitthvað bjátar á, þá getum við sett pínu Línu Langsokkur hjartað á okkur ef okkur vantar pínu aðstoð til að komast yfir einhverja erfiðleika. Og við eigum kannski öll okkar svona pínu litlu Línu inn í okkur. Það ekki? Jú, ég er alveg viss það. Og næsta lag sem við ætlum að syngja, stelpur, held ég nú eiginlega bara allir þekki, það ekki? Ég held að það sé kannski svona frægasta lagið. Frægasta lagið. Þannig að nú væri bara rosa gaman ef allir myndi bara syngja með okkur og dansa pínu og finna sína Línu í hjartanu sem bæði góðhjörtu, sterk og hugrökk. Hér skal nú glens og gaman, við getum spjallað saman. Gáum hvað þú getur, vinur getu hver ég er. Verðlaun þér ég veiti, ef að veistu hvað ég heiti. En vaðir þú í villu, þetta vil ég segja þér. Hér sérðu Línu Langsokk, tralla hei, tralla hó, tralla hó, sassa. Hér sérðu Línu Langsokk, já líttu það ég. Sér minn apa, sæta fína litla apa. Herra Níels heitir, já hann heitir reyndar það. Hérna höll mín gnæfir, við heiminn torgjöðblöð gnæfir. Fannstu annan þegri, eða fræðar meiri stað. Hér sérðu Línu Langsokk, tralla hó, tralla hei, tralla hó, sassa. Hér sérðu Línu Langsokk, já líttu það ég. Þú höllleir hefur slíka, ég á hest og rottu líka. Og kúfullan af krónum, einnig kistil á ég mér. Verið allir vinir, velkomnir einnig hinir. Nú lifað skal og leikið, nú skal líf í tuskum hér. Hér sérðu Línu Langsokk,
langsokk, trallahó, trallahói, trallahópsassa. Hér sérðu Línu langsokk, já líttu það ég. Já, hér sérðu Línu langsokk, trallahó, trallahei, trallahópsassa. Hér sérðu Línu langsokk, já líttu það ég. Þetta var nú skemmtilegt. Geggjað. Hafið þið ekki alltaf séð Línu langsokk eitthvað tímann í leikhúsi? Jú. Og Gaddi? Maður er nú búin Jú, að sjá jú. allavega Ég sá hana hérna síðast. Ég sá hana hérna síðast allavega. Já. Einmitt. Það er svo fallegt að allir eiga líka svona sína Línu langsokk sýningu sem maður sá. Einmitt. En við ætlum að halda okkur áfram í leikhúslögunum, en nú ætlum við að fara í íslenskt barnaleikhúslag sem er alveg undurfallegt. Rosalega fallegt lag. Þetta eru Bláa hnettinum. Einmitt. Það er ekkert svo langt síðan það var í sýningu hér. Það eru kannski 3 ár, Gaddi, manstu það? Svoleiðis. Já. 3 ár síðan. Svoleiðis. Blái hnötturinn var blessunarlega gefin út af geisladisk, Já. þessi fallega tónlist, og þetta var eiginlega svo geisladiskur sem við hlustuðum á bara út í eitt ár heima hjá mér. Já, hún Kristína Stefáns gerði þessa undurfögru tónlist við síðustu sýningu. Það var ekki, þessi tónlist var náttúrulega ekki í sýningunni í Þjóðleikhúsinu. Nei, leggst þú í henni? Nei. Þannig að þetta var Einmitt. samið spes fyrir borgarleikhússýninguna. Já, og er held í sungið í mörgum skólum í dag. Já. En það er þetta bara, hvað söngur vonina og... Eða, Já, og í raun, þetta er sólina og stjörnundnar og náttúruna og lífið í raun. bara ótrúlega fallegt. Jú. Ég var að fá lagið. Á hoppu djúpum himni stjörnur stukku en stráðust burt með feimnum kynnaroða sólin sjálf hóf bjartan dag að boða með barma fylli af morgun geisla lukku þá undur lífsins reis og fór á fætur og furður heimsins dönsuðu í ljósi þess hlýja dags umvafði mig hrósi með hlátra sköllum fram til næstu nætur ég óska 17.000 sólar geislar klappi þér á kinn með 17.000 sólar geisla happi vinur minn Sveina nótt þá brást mér sólin bjarta því blíðust morgun stund var aldrei rauð sól sökk í hafið drukknaði var dauð og drottnað hefur síðan nóttin svarta nú hvorki tungl né skærar stjörnur skína því skýin hafa himinn tekið yfir svo varla nokkur strá hér lengur lifir brátt lífið deyr ef ekki fer að hlýna ég óska 17.000 sólar geislar klappi þér á kinn með 17.000 sólar geisla happi vinur minn ég óska 17.000 sólar geislar klappi þér á kinn með 17.000 sólar geisla happi vinur minn
fyrir þetta. Já, takk fyrir. Já, það er dálítið hræðilegt ef sólin bregst okkur og allt verður kalt og þarna er hann að syngja að það sé engar stjörnur lengur. Nei, þetta eru börnin hinum megin á hnettinum sem sungu þetta lag. Einmitt, skýin hafa tekið yfir En einmitt samt þrátt fyrir allt þetta svartnætti sem við byggum við, það var eitt sem ekki var hægt að taka frá þeim. Og það var vonin það að sólin fær að skína í daginn. Og þeir mundu ennþá eftir sólinni. Einmitt. En ég man svo vel þegar ég heyrði þetta lag í fyrsta skipti, þá fór ég bara að hágráta því að þessi börn sem léku hérna í bláa nettinu voru þetta engum lík. Nei. Og þetta var svo fallegt og dóttir mín leit á mig og spurði mamma, af hverju þetta gráta? Og þá þurfti ég útskýra fyrir henni að stundum fer maður líka að gráta yfir einhverju sem er svona svakalega fallegt. Algjörlega. En já, bara takk fyrir þessa fallegu tónlist í bláa nettinu. Þetta er eitthvað sem við eftir að syngja held ég oft. Já. Talandi að syngja oft. Að syngja oft. Nú komið að vögguvísu. Og loka laginu okkar í dag. Þetta er nú vögguvísa sem allir þekkja. En kannski færri vita eða krakkar kannski vita ekki. Þetta er úr íslensku leikriti sem heitir Fjalla-Eyvindur. Já. Já, einmitt. Og það er svolítið flott leikrit. Fjallar þennan Fjalla-Eyvind sem þarf að flýja upp í fjöllin. Einmitt. Því hann stelur kindum og stelur mat og með honum er konan hans og dóttir þeirra. Já. Og svo þetta er svolítið svona dramatíst. Já, þetta er kannski ekki alveg barnasýning. Skulum ekki fara nánar út af hverju hún syngur þetta, en hún syngur þetta fyrir dóttur sína. Sofðu unga ástin mín, úti regnið grætur, mamma geymir gullin þín, gamla legg og völu skrín, við skulum ekki vakum dimmar nætur. Það er margt sem myrkrið veit, minnir hugur þungur, oft ég svarta sandinn leit, svíða grænan engi reynd, í jöklinum hljóða dauða djúpar sprungur. Sofðu lengi, sofðu rótt, seint mun best að vakna, mæðan kenna mun þér fljótt, meðan hallar degi skjótt, að mennirnir elska, missa grát og sakna. Já, takk fyrir. Já. Takk fyrir okkur, kæru áhorfendur sem Takk fyrir okkur. eruð heima að hlusta. Það var yndislegt að eiga þessa stund hér saman. Nú getur kannski bara fólk aðeins lagt sig svona eftir hádegis. Já. Smakar léttan hádegisblund. Það væri nú yndislegt. Það er bara mjög fínt. Og hlaupa svo út í vorið. Takk.